Ngokolena bakwa MTN kodwa ke ngathumela wena imibuliso yakho pha ku Facebook searcha Vukani Community Radio kanti napha ku WhatsApp 072 5145381 nakwi SMS nakwezinye ke platforms nje xa sigqiba uncokola sakube singena kuwe. Komani, it's time to stream faster, game faster, and work faster with MTN Home Internet Fiber. Imagine enjoying super fast internet speed up to 300 Mbps, uncapped data, and the flexibility of a month-to-month contract. Best of all, there's no trenching or digging needed, and you'll receive a free-to-use router and outdoor antenna to get you connected. Right now, MTN is offering free installation worth 499 rands until 7 September 2026. Get superior uncapped F fiber from just 499 rands per month, including speeds of 80 Mbps download and 25 Mbps upload. Stay tuned to find out how you can get connected today with MTN. Estudio ke namhlanje sinendwendwe ke zimbini ngumama kunye nonyana uMrs Nomawonga Nontsapho Somana kwakunye ke nogama wam uAbongile Somana. Siyanamkela ke enkqubeni ngosuku namhlanje and ke siyabulela kakhulu ba nibe kunye nathi ke nizokuncokola ngo-MTN Fiber. Nani ke ningathatha ithuba ke nibulisa abaphulaphuli ngenjikalanga namhlanje. Oh, siyabulisa ndinguAbongile Somana. Ndiyabulisa kuba phulaphuli beVukani FM neKomani jikelele. Ndiyabulisa nam ndinguNomawonga Nontsapho Somana. Ndibulisa abantu abamamela uVukani FM. Enkosi kakhulu. Alright, kwasi kakhulu ke siyabulela ukuba ke nibe kunye nathi ngosuku namhlanje. Recently nje niye nabelana ke nge-experience kunye ke no MTN, umcimbi we-MTN Fiber. Ingaba ke mhlambi ibutshintshe njani ubomi benu bemihla ngemihla? Oh, ibutshintshile ubam ubomi. Kanti ukuba andibinaxhala lento yoba funeka ndiyothenga idatha. Ndihlala imini yonke kuTikTok endiyamthanda uTikTok. Kanti ukuba undinceda le fiber indinceda kwiigruphu zasenkonzweni. Andisakwazi ngoku ukubheka ecaweni ndiyongena ezi meeting ndivela ndithethe apha kuWhatsApp. Oh, ndimthanda kakhulu i-fiber incede kakhulu. Okay, ezinye zazo sozikhankanyile mama kodwa ke ndiyafuna wongeze kanye wenza ntoni ngale MTN Fiber? Oh, mntana sekhaya ndihlala phantsi ndibukela uTikTok, abantwana bam aplayela imisebenzi. Andinaxhala ndibe ndisithi heyi bazawube behamba beyokwenza i-CV, hayi bavele basebenzise yona. Ndiyibulela kakhulu, ndiyayithanda futhi kanti uba nam ndithi yoba ndihleli ndinesithukuthezi njengexhegwazana ndivele ndingene kuTikTok. Abazukulwana bam ababini uImbo kunye noSingcwalisile wam, yho badlala oopopayi abasayi nasestratweni. Bahlala phaa endlini, bahlale ezisofeni, sihlale ingulowo udlala usebenzisa ifowuni yakhe. Ndide ndithi kwabantu abazileyo ndike nakho umntu ongenafowuni ancede bethu najonge etivini, thina sisezifowunini thina sibe sisebenzisa yona. Ndibulela kakhulu. Mama, ungabacebisa abanye abantu bafumane le MTN Fiber? Ndibacebisa ndasekhaya ndithi uba bazobona apha kum. Ngelinye ixesha bade bacinga uba ndikho apha endlini ndihleli ndipholile ndithi wethu kumandi apha kwa-Fiber ubufumene yona. Inene mntaka uba ufumene ifrendi ndakuxelela. Uyawuhlala efowunini yakho wonwabe uphole apha entloko neenezi ezi nje bathina singabantu abadala uhleke nezinto ezenzekayo apha kuTikTok. Ndithanda kakhulu. Nabo ingathi ngebeziza apha kwi-Fiber bayizivele bazibonele, bazawuqonda nabo uba bafumene into. I-MTN ndimbulela kakhulu ngozisa eli cebo lale Fiber kakhulu. Nkosi kakhulu ke mama ngokwabelana nathi ke ngamava akho kwaye ke sinqwenela ke kuba ube namanye amaxesha amaninzi amnandi nge-MTN Fiber, wonwabe. Nkosi mzali. Kakhulu.
Alright, Nkosi kakhulu ke. Ngoku ndicela uthetha ke nomhlekazi uAbongile ke sive ke kwelakhe ke icala bese sifile ke ngomzali siyafuna naye asichazele ke kwelakhe icala. Abongile, kwelakho icala nje khasingqokolele nje ingaba ke uzothi ga ngoku sayinwabela le MTN F5. Oh, enkosi kakhulu umuntu omkhulu. Umuntu omkhulu siyayonwabela kakhulu pha endlini. To an extent ide ibe busokolisa kancinci into yoba xa uphuma endlini ke ngoku awukonekithi ncam. So ufumanise ngenye ixesha ke ngoku kunzima lena ithethayo uLethi uba kunzima uphuma endlini ngoku. From now on umuntu uyayazi uba uAbongile yamfuna soze angabikho mani phaa kokwabo. Yona mntu omkhulu inceda kakhulu nyhani because kamandi ubusoyikhanganyile into yoba eyona nto imandi ngayo azange idinge into zento ze-trenching okanye kube kuyagronjwa. Laa nto yayo i-installation yayo zange ithathe neeyure ezingaphi. Yavele nje laa mfana wafika wabethelela etongini wafaka laa antena wayekonekta kule phaa endlini. Yona ndifuna uxoka mntu omkhulu, hayi yona iyanceda nyhani, iluncedo kakhulu. Alright, andazi noba ke mhlambe singene kakuhle ke ngoku le installation because ke abantu abaninzi bacinga noba kunzima kakhulu ke ngakumbi uku-installa. Yenziwa njani? Ubusowuchazile uba ubethelele nje edongeni but ke omnye umuntu angazi uba kubethelelwa ntoni. Khasicacisele ngale mini ifakwe ngayo bekunjani. Oh, okay, mntu omkhulu. No, what had happened was laa mfana waye wafika, laa tata wayengu-Ishmael umtshita wakhona. Ukufika kwakhe wafika wamisiliri, waqala wafaka wakhangela isignal kuqala. Laa ndlela ubuza kwenza ngayo kwezi nantsika kwezi satellite TV zikhoyo. So wakhangela isignal, ekuyifumaneni kwakhe isignal wavele watsala intambo ezawukonekta kwinantsika kwi-connection yombane. I mean kwi-plug yombane. Then ekubayeni bayifakile laa nto yavele yakonekta kwangelaa xesha to an extent wathi xa igqiba uhamba laa mfana wabe wonke umntu sekhangela ipassword yale nantsika yale F5. So yona mntu omkhulu zange isokolise kakhulu, andifuna uxoka. Qha naye ke umane esithi kuba wayehamba yedwa ke umane esithi ndenza uspena boy wakhe umane esithi kandinike le nto phaa, kandinike leya. So sasincedisana ngolo hlobo but zange ithathe ixesha lide mntu omkhulu, andifuna uxoka. Okay, khasinokolele ngoku ubenefite njani wena personally nje ngokuba ne-MTN F5 ikuncede njani, wazuza ntoni? Yona mntu omkhulu indincede kakhulu because xa ndipha endlini to an extent omnye umntu angacinga mhlawumbi uko-YouTube okanye ukonantsika uko-TikTok. Mna sometimes ndiyakwazi ungena nakwezi sites ze-jobs ungene kuzo ufumanise kunzima kulula no-uploada inantsika ii-documents zakho. To an extent andisayi nakuya uba ndihambe ndithi ndiya kwi-internet cafe ndihamba ndoskena izinto okanye ndothini. Yonke into ndiyenza kwicomfort yapha kum endlini. Omnye umntu ungacinga fanisa lo mfana side simbone ufaka zi-CV okanye kwathini. Yonke le nto ndiyenza electronically ngenxa yale MTN F5. Wow. Nkosi kakhulu ke siyabulela nawe Abongile ngokwabelana ngebali lakho kunye nathi. Siyakunqonelela nje okuhle konke apho ke kwenzeni kwakho umsebenzi wakho ne-research yonke into nakuwe ke mzali. Siyabulela kakhulu. Siyabulela nathi mntu omkhulu. Enkosi ngoba nathi kuthi. Simbulela kakhulu ne-MTN. Alright, Nkosi kakhulu ke siyabulela mphulapha sekhaya umama kunye nonyana besincokola kunye nabo namhlanje mphulapha sekhaya. Nawe ke ukufumana ulwazi oluthe vetshe ke ngokujonga nje mhlawumbi umcimbi wedilesi yakho ba ke ingaba iyakwazeka into yoba ifakeke nakuyo. Ungatyelela nje ivenkile ye-MTN phaa eNonesi Mall. Ivenkile ke inombolo yayo ke ngu-51B eQueenstown. Kungenjalo ke utsalela umnxeba phaa ku-083 869 4912 083 869 4912. Apho ke nje nabani na oyawuthi ke ancedakale futhi ke uyawuncedwa ngokuthi ke ukhawulezisa into yoba ufike phaya. Yawufumana ke consultant nje friendly kakhulu and ready for ba ikuncede nawe ube kanti uyakonektwa mphulapha sekhaya apha kule MTN F5. Thank you so much. 20 mizuzu phambi kwentsimbi ka-4 o'clock masijikele kule kona sibuye ke siqhubeke nenkqubo. Legacy Offene Drive. Yes.